24 Munyonyo umwaka wa 2022 niho hasozerwa ibikorwa bidasanzwe abashingamateka bari bamazemwo iminsi vyo kuva ku wa 14 Munyonyo uyu mwaka nyene. Daniel Giraze Ndabirabe harongoye inama nshingamateka yabakeje kuko ngo ibikorwa bakoze vyagenze neza, yongera bamenyesha ko n'integuro z'amabwirizwa ane barungitse mu nama nkenguzamateka ko atanimwe izohindurwa ngo zose bazikoze neza. Mu karuhuko bagiyemwo Giraze Ndabirabe yabatekereye impanuro ngo bakomeze kwegera no gufasha abenegihugu. Nayo abazitabira inkino ijuba hariya mu gihugu ca Sudani y'Epfo yabasavye kuzokora ibizoba bibajanye baze berekane ivyo bashoboye mu guserukira neza igihugu. Radio Television RTBB Nijwigiza ry'Uburundi bwiza. Ururimi rw'igifaransa ngo ntirugikoreshwa ku rugero rushimishije, mbere n'ubumenyi muri urwo rurimi ngo bwarasubiye inyuma. Vyashikirijwe kuri uwa 24 Munyonyo y'umwaka na Pierre Nduwingoma arongoye ishirahamwe ry'umwigisha w'igifaransa mu Burundi, aho bari baramutse bahimbaza umunsi mpuzamakungu wahariwe umwigisha w'igifaransa. Uwo munsi ukaba wahimbarijwe hano mu gisagara ca Bujumbura. Pierre Nduwingoma avuga ko ngo hari vyinshi ubushikiranganje buriko burakora kugira ngo ururimi rw'igifaransa rusubire rugire akanovera. Tumukurikire. Biravugwa ko ubumenyi mu gifaransa bwasubiye inyuma, haba kubigisha no mu baregwa, ariko hari ibikorwa byinshi vyakozwe kugira ngo ururimi rw'igifaransa rutere imbere. Dufatiye no ku bikorwa mu gihugu, urana bariko ubushikiranganje buriko burashiraho inyigisho z'abigisha zijanye no kubahugurira ubumenyi mu vyerekeye ivy'igifaransa. Rero hariko harakorwa ibintu vyinshi, haba mu rwego rw'igihugu no mwizi shirahamwe no mashirahamwe amwe ajejwe guteza imbere ururimi rw'igifaransa. Turiko turiyumvira ibikorwa vyinshi vyokorwa. Nakubwiye ko hariho umugambi twimirije kuzokora witwa menya wigishe neza. Uwo nibaza ko uzoteza imbere cane urwo rurimi, dufatiye kubigisha ingene bigisha urwo rurimi no kufatira nyene kugwo rurimi nyene ingene rwubatse, ingene baruvuga n'ingene bagwandika. Tuzobifatirako cane igihe uwo mugambi wo kwemegwa.